Dan teman-teman sekalian, sebelum tonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Bang, ini apa-apa nih bang, dramang-dramang berisik. Emang lu kagak tahu juragan gua lagi ada acara. Bang, maafin bang kalau kedatangan ayah dan rombongan kurang berkenan di hati abang semua. Ya. Sebelumnya ayah ngucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, rumah gedong, rumah Belanda, pagar kawat yang besi. Yeah. Ini rombongan dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Bang, umpama ibu orang keramat, ya. Kalau ngomong mesti kudu hati-hati. Maksudnya? Ayah datang berserta Bang Reza, keluarga dan rombongan dengan segala hormat, bang. Abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang sama rombongan datang jauh-jauh kemarin cuma mau diterima dengan senang hati? Ada maksud lain, Bang. Bang, masalah diterima dengan senang hati masalah belakangan. Iya. Yeah. Bang, kalau abang makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya, Bang. Kalau abang emang udah niat datang kemari, aneh mau tahu maksud dan tujuannya. Nah, emang abang nggak harus tahu kedatangan Bang Reza dan keluarga mau kesini mau ngapain? Lah, ngadangin dong sini. Oh begitu? Iya. Bang, lantaran Babe Puan ayah petikin buah kenari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran Puan Nadira yang cantik diri tadi dalam, kagak bakal nih Bang Reza yang kapan menawan ayah bawa kemari. Jadi lantaran Pok Nadira yang di dalam? Lantaran Pok Nadira. Bang Reza dibawa kemari? Iya. Buset deh. Bang, burung terbang si burung camar. Bang, burung terbang si burung camar itu salah. Bang, burung turi terbang kawan, terbangan tinggi susah ditangkap. Iya. Abang mari lantaran perempuan, emang di kampungan abang udah gak ada yang cakep. Bang, asal abang tahu bang, burung terbang jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia bisa mati. Maksudnya? Di kampungan ayah bukan gak ada yang cakep bang. Maksudnya? Tapi lantaran Pok Nadira udah jadi pujaan hati. Oh, jadi Pok Nadira udah jadi pujaan hati? Udah jadi pujaan hati mah susah bang. Mau diapain juga nggak bakal bisa. Kalau gitu bang, kagak salah abang beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Iya. Kagak salah Bang Reza datang kemari, tapi sayang Pok Nadira udah ada yang punya. Nah. Ya, pulang aja sama janda sebelah sana. Ada punya Bang Reza. Sembarangan lo ngomong udah di DP-in, lo main udah punya aja lo. Punya banyak. Oh, gitu. Gimana? Oh, iya. Bang, kalau kata Bang Reza kalau emang tuh lemari nggak ada kuncinya, buru-buru kita dandanin, Bang. Maksudnya? Kalau emang Pok Nadira udah yang punya, nih, Bang Reza bersih keras tetap mau jadiin. Oh, jadi Bang Reza bersih dan keras menjadiin? Bersih dan keras, Bang. Bersih apanya? Hatinya, Bang. Keras apanya? Kemauannya. Oh, tekadnya. Wah, keras banget tekadnya. Gitu. Bang, iya. Sebelumnya bentaran dulu. Bang Reza boleh majuan dikit. Lah, lu mau lihat Bang Reza? Iya. Nih. Biar ganteng kelihatan. Oh, ganteng banget. Bang Reza nih pantunin boleh kagak? Boleh. Bang, rambut anyonya dari Pejaten makan donat minumnya jus melon. Sebelumnya aneh mau nanya sama Bang Reza, udah disunat apa belum? Iya. Kalau belum sunat sekalian. Udah deh, alhamdulillah Bang. Udah? 3 kali. Iya. Habis 3 kali. Bang. Ya. Ayo kasih tau nih Bang ya. Bang. Bang, emang kok. Benar. Bang makan. Iya. Bang makan donat tapi ya. Ini kape puang maten nih. Maksudnya? Bang Reza sunat udah pastinya. Iya. Ayo mau tanya nih, Pok Nadira di dalam udah siap ya belum? Nah, abang makin nanya, Pok Nadira udah siap apa belum? Iya. Bang, kalau kata juragan aneh, kalau makan ambil di dapur, oh. Sayurnya bayam, sambal kentang. Pok Nadira udah di dalam udah siap tempur, tiap malam tidurnya celentang. Bang, ayo masuk. Ntar dulu, celentang mau main masuk aja, ntar dulu lah. Udah celentang mau ngapain lagi, Bang? Ntar dulu lu, enak aja lu. Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ini palang pintu nggak ngizinin masuk kalau belum penuhin persyaratannya. Oh, jadi kalau mau masuk sini mau dapetin Pok Nadira kudu berkelahi. Jadi gojek aja syaratnya, apalagi dapat perawan di semari. Oh, gitu Bang, ya. Bang, jangan kata palang pintu, ya. Bang kritik Bang Reza krokotin. Lapar Bang Reza. Bang, kalau emang caranya sampai begitu, sampai mana Bang Reza bakal nurutin? Ya. Bang Bintang Sawan Awan, ayo hitungin 1001. Ya. Berapa banyak nih abang punya jagoan? Apa? Bang Reza yang ngadepin satu-satu. Ayo boleh, maju Bang Reza. Tunjukin punya kemampuan. Kan Bang Reza yang mau nikah, Bang Reza yang mau enak, maju. Gimana nih? Dokter, ntar malam pertama dia encok. Yes. Lu lah turun. Tadi ini ya. Bang, nih, gue punya cawanannya Bang. Ayo, Bang Ibu, kasih lihat. Bang, ya. Bulan roh jangan dihitung, baca rawinya pelan-pelan. Maksudnya? Gue malu sama arwahnya Bang Pitung. Apa? Anak Betawi nggak bisa ngaji main pukulan. Musik rada kencengan dikit. Tunjukin Bang kemampuan. Cukup Bang, aspal hancur. Iya. Bang, tuh baru kembangnya, ntar bijinya Bang. Mana bijinya? Nih biji nangka. Buset. Biji nangka. Bang, kalau gitu ada timpalannya. Mana? Nih, bijinya juga. Kasih tahu lawan, jangan takut. Pantunin. Ya. Ecil ada. Wajik di atas panggung dan gue ijik jawar dari Lenteng Agung. Wah, dengerin tuh. Jawar dari Lenteng Agung. Iya. Pak. Etong ikan arwana dimasak matang kenal nih gue Arjuna yang paling ganteng. Siapa lo ganteng? Oh dia. Oh iya. Kecil ada picot, warnanya hitam, kosong pacot, air dia bilang. Iya, habisin. Habisin. Salah kan lu? Pulang. Dia belum disunat. Salah kan lu? Ntar bang, gue masih senjata. Apa? Senjata. Wah, Golok juga serem banget. Apa nih bocah nih? Bang, nih kalau pakai golok ada BPJS-nya lo, jangan sampai kakak lo. Kasihan lo anak orang lo. Bang, Tahu juga dia. Nih. Iya. Kalah juga. Gimana bang, jalan lo kalah bang? Jalan Lu jalan apa, gue. Kagak kenalin gue jelek sih. Bang, jawar lu yang cilik udah jatuh. Keluarin yang sangaran dikit. Bang, Nih bang yang sangaran dikit bang. Oh. Hah? Lu mau lawan? Aduh. Jangan galak-galak nang gua semalam. Buset lu galak. Keluarin jawara lu yang kekeran dikit. Lu mau keluarin? Iya. Gua apa? Buset modelan cacingan gini lu gua. Tadi lu udah kaki kering. Keluarin ini gua keluar. Lu siapa emang? Emang lu nggak tahu siapa gua? Siapa? Lu nggak tahu? Siapa? Goblok lu nggak tahu. Gua bang ipar lu goblok. Enggak begitu. Buset dah. Bang masak nasi jadinya arem jangan dimakan nanti lu dongkol. Iya. Bang kenalin gua artis netral. Kenapa? Kemarinnya Jeffrey Nicole. Amat dari mana Jeffrey Nicole lu? Lihat badan gue ini. Sombong juga, lu juga boleh sombong lah. Iya bang jangan lurus dan pelosir ada ranting di pinggir jalan. Pinggirin. Biar kata beda naik kursi akhir, ayo ting ting minta kenalan. Buset, ting ting. Tahu kan lu ya ting ting? Gigi lu ya renggang-renggang ayo ting ting mau kenalan. Bang, das gonggo di gonggo mau gonggo hitam main matiin. Bang lu jago gue jago, terpaksa nih gue buktiin. Nih, wes. Senang senang aja. Bang udah kota airnya hitam. Pembayaran lama beli pengaku. Cakep. Gua nggak takut lu tukang berantem. Ini hari lu gua bikin mampus. Bukan adek, lu ngapa harus bikin mampus? Lah gua di sini gua dibayar buat berantem. Oh, gitu jadinya. Iya. Oke dah. Kemandang keluarga nih. Iya. Oke, berantem. Kasihan nih. Kasih masuk juragan kita. Jangan terkultur. Iya, ya Incok. Gimana Incok? Bisa apa bang lu? Buset, masih. Oke dah. Lu pelan-pelan tuh jawara gua. Besok pelan-pelan. Bangun lu. Udah bang, jawaran lu dua udah kalah. Gua kasih masuk dah. Gimana sih? Bang begitu. Gua sama ini bang kenapa aja bang kalau nggak gua kalahin. Udah bang, kasih masuk dah. Juragan gua masuk. Bang, lu boleh juga, lu jago juga dari mana lu? Dari Lenteng Agung, Bang. Dari Lenteng Agung. Iya. Boleh juga bang, lu punya kebolehan. Bang jalan-jalan ke tepi mall ya. Beli ketan di buku sandu. Maksudnya? Baju lu boleh jaware. Apa? Tapi sayang semalam dagang nasi uduk. Sembarangan banget. Bang, motor lendong salah bang. Lobang lindung gua pancingin. Iya, Bang. Kalau ngomong jangan sembarangan, ntar satu rombongan gua cium. Lu berani? Cium nih. Ntar dulu. Bang, ular sawah, ular beludak musuhin jalan. Nih hari jangan sampai gua bertindak. Apa emang? Ntar nasi prasmanan gua habisin. Ke desa, mau tamu, kalau lapar dulu. Datangnya pas-pasan jadi gua makan tadi. Udah berantem dulu. Eh bang, kalau kata pepatah dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati bang. Ya. Nih hari kita nggak usah kebanyakan cerita bang. Kita bukti siapa yang makan. Bang, cukup bang. Mana bang? Yang begini gua kejar jatuh. Masih ada lagi kagak? Wajar bang, jawara gua kalah bang. Kenapa emang? Belum sarapan. Iya bos, lu terus terang amat Gua bang. mikirin anak bang di rumah nangis. Lu panggilin jawara yang paling jago sini. Nih bang, penentuan bang. Kalau dia sampai kalah juga, terpaksa. Bang Reza gua ajak balik. Kalau nih kalah, Bang Reza pulang ya. Tahu, iya, gua ajak balik. Bang Reza tenang, lemesin aja, oke? Apanya lemesin? Ini nih badannya. Masih ada operan. Bang Ipul, penentuan nih. Jangan sampai Bang Reza. Bang, Ya, kenalin, nama gue Rojali, orangnya manis matanya jadi. maksudnya? Musuh pantang gue cari, tapi kalau ada depan biji mate, pantang buat pengipul lari. Buset, jadi kagak mau lari lu. Kalau kamu lari, Bang, ke pasar Gendrong beli mengkudu, makan sekuteng dicampur batu bata. Cakep. Eh, lu jangan sombong, jangan belagu lu. Kenal ini jawara paling ganteng di Kalibata. Wih, kata siapa tuh? Kata mbak bapak gua. Bang, kalau begitu, Apaan lu? umbul-umbul warnanya biru-biru, Ya. dipasangin duit 1000-1000. Maksudnya? Lu jangan sombong, jangan belagu. Nih dia boleh jatuh, lu hadepin jawara. Nomor 1 dari Lenteng Agung paling belagu. Dari nomor, lu jawara Lenteng Agung nomor 1 paling Kalau belagu. katanya begitu bang, Bang, kalau gitu kembang sepatu merah jambu sobek satu tolong jahitin. maksud abang gimana? Kalau emang lu jawara nomor 1 terpasang di sini bakal gua habisin. Lah emang kata begitu. Anget anget. Apaan tuh? Muka gua ganteng banget. Bang, fotoin bang. Tan, oke. Bang, kalau begitu tiap kampung ada macannya, tiap kekurangan pasti tentu ada kelebihannya. Ya. Sebelum nih jawara ada lawannya, injek bumi, pukul langit bang, sejadi-jadinya. Buset deh. Bang, kalau gitu ikan bawal mati di kali. Lu jual, gua beli. Berapa lu mau beli? Berapa aja? Mana sih? Lu pinggiran makanya. Jago banget lagi lu. Mati hijau udah main golok serem banget. Ya, gua takut pulang. Kagak takut-takutnya gua. Eh, tuh tembolok anak bujangan pergi jauh ke kota hitam. Apaan cuma golok dan dipajangan dijual buat bayar utang. Kalau ayah ini banyak utang. Cepetan dah lu. Ya, jadi lu Jangan kebanyakan ini, kasihan. Buset, ngeri banget. Wah, Mana golok gua udah gua ambil. Kasih ngesok dah. Gua udah jangan kasih masuk nih. Dulu, gerakan lu kalau gua belum jatuh, gua belum masuk. Begitu. Jatuhin Bang Ipul, jangan pakai lame. Siap kak? Siap lah. Gimana? Lu ada rubuh, temen lu ada rubuh. Ada. Tinggal DM misalnya nih. Gimana bang? Halo bang, tinggal gue injak kalau kembali. Bang, Bang, buaya melata di penangkaran mencari makan di pagi hari. Maksudnya? Budaya mesti kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Oh, betul itu, Bang. Iya. Bang, ahlan wa sahlan.